Nos a habri dia awe mirando un publicacion den media cu lo tin aumento di tarifa. Mi tin cu bisa cu ta trata kinanan di informacion eroneo pasobra ningun momento so gobierno a wordo presenta cu un proposicion pa loke ta trata aumento di tarifa. Na mas di un ocasion mi a bisa nos ta mirando e desaroyonan internacional, nos ta mirando e desaroyonan cu tin riba e tereno aki, Pero ku ketu bai, nos komo gobièrnu, nos instrukshon na utilities, ku ta e kompania ku tin ku atendé e tema aki pa nos, ta ku no ta hinsa preis, ta baha preis. Loke si mi a komprondé despues di a buska informashon e mainta riba petishon di prensa tambe, pasobra antisipá ku e pregunta ta bai bin, ta ku mi a komprondé ku ayera web lo a manda un email pa utilities, den kual web ta pidi utilities atenshon pa e oumento di preisnan di krudo ku tabata tin mundialmente. Mi tin ku bisa ku nan a mand'el pa e direksie di utilities, ku ni bord di utilities a haña ainda, i awe mainta ta den korant. Esei ta un otro tema, esei ta tema ku ta wòrdu atendí dor di nan. Pero importante si pa mi bisa ta ku no ta promé biaha ku nos ta papiando riba e tema di gastunan di web. El a bin na mesa mas di un okashon ku web ta atendé ku e gastunan ta haltu, preis di krudo a subi. Un ta manera e tempu gobièrnu anterior tabata na mando ku e preis tabata ta a baha di riba shen pa cierto momento hasta pa 40, no, awor aki nana nos ta atendiendo cu ya la subi y e ta banda di 70 bayendo pa 80 dollar pa baril. Ke men nos ta nos tin cu atende cu esaki y web a pidi nos atencion p'e. Nos contesta como gobierno tabata ta, boso nan baha gasto. Esei ta conta pa web so, especialmente pa utilities. E ta mesun señal cu nos a manda pa Elmar, por cierto, ta mesun mensahe cu nos a manda pa tur otro compania estatal. Baha gasto promé, buska otro alternativa, anto despues bo ta bini na gobièrnu. I eseinan ta bezig kuné. Mi a komprendé di utilities ku ningun momento nan a haya e nesesidat pa bati na porta di gobièrnu, i ta p'esei mes gobièrnu no ta involukrá den esaki, pero ku nan huntu ku web ta bezig ta mira ta ki otro alternativa tin pa baha e gastonan di web Promé ku mester yega na bati na porta di gobièrnu. Loke ku a keda mas sorprendí ta ku Utilities Aruba NV a saka un komunikado splikando riba e email interno ku a keda mandá dor di trabounan interno ku ta andando i alabes ta pidi diskulpa i ta lamentá ku informashon eróneo ta wòrdu publiká. Esaki ta E Arubiano, bo website.